Te whasisilatu o toi a matalia nei, tau wanamanga ale whono a au whaituna whono. Whamalolo on sai malolo us whono le pai o le palmeni. E whatatia ese tau wanamanga le tae au, o lo saunore sui us whono mo vai maunga wha. A ele i tuina atu le avanoa e wha uau ai le saunoanga le sui us whono mamala. E nā ana toi whamanatu atu a le whono fitalai. O ngā ruenga uma wa ta oto atu mo ilo ilonga komiti wha palimene. I le te tau ona tala no ina e tūsao e inga le tātou ngā ruenga. E me whai lava ona reference i ilo ilonga sui mamalu. Ai alo lofa ta oto le ano liwa ma ta upu se i toe li poti mai komiti. Ma ilo ilonga le palimene me whai i aisana whai unga ma wha maoni anga. O mai tawina lava martutoa, o le whaonga ina fo i o telefoni whea vea o tau a fionga o sui o mtanga ruenga i taimi o tau anumanga. Mo sila fia, na tuina atu le whatanganga o na o le manatu e fiso o tai vave mai, ma au tau minstaid mta upu e mana o miaila o tau fiso swani. Pe i tai ua whaonga wha solo ato ma ua whalave lave i nai le wa ai al whonga fitalai i taimi o tau anumanga o tato whono. O te lapata i ai, ua le to e whaonga ina se telefoni whea vea i te tono na mota i taimi o tau rumanga e tusa o tō rā whono, le tau singo na mamaru o le palemene i taimi o whontanga. Ma le whalo alo lava. O te tāpala o fionga le suis whono mo vai maunga whaati tū la e mai mo le whaawina o lau saunuanga, to e 5 fo i o minute. After tire le o fionga le whonga whatalai mo le avanoa, pale au foi le tautenga me se foi wa sa yalo taringa le sua le malu le palemene o le nga whaftai lau fionga ma le fionga le whailau tusi ma le tato official fono ia tautua whaauau wale fono usu o le tato palemene ia whalonongia foi le saunoanga lau fionga na yo au le tau fianga le tato maota me se foi le whatontun folau le tula fontu mau ia pe le nganga tau watu le nei tu malo ia o tulanga tu ngā pia ta oto iaia ia nisio vaenga salanga ia nisio mtanga luenga ai whaftailo fionga le toi umi foi au le i o atu whamtalanga nei tu malo lo fionga le pale mia le tai le tatu malo lo ilalo le pale mene ma le office of inga palota ia whamalulu atu lo fionga le minstao a inga manga fsotai ia lau fionga foi minsta pu le ngatina e tu malo pa u ia te aule tasio mana onga sio pitonu o lalu vai sifu palis ia ona u fatu pula ia mato pitonu ia o mautu foi la to fenganu ia te talo toi mal falo lo lau fionga ia te falta wala e ini tofi pule no mani suyo malo o te minei o la fo ia la to suyo malo ma suit maita ia te talo atu lau fionga ia siava noe mawhai euna mauale tofi o lalo vai sifo mali mato pitonu ule parisi mal falolo ia no o mai lea lau fionga le tanga luenga whainga palota me se fuile whano au ia o lewa ta oto sau nonga le fionga le tai ul malo lewa mai ato fia le tato komiti sue ia e silta ua le vaenga le piona ia i foi ia whato whala inga foi o nisio komisi pa inga taluai ia to manatu foi i sai lilinga foi sa whatula i meina pa inga sutolu sa te whono ele fionga le lupun bal a bea le fionga ngā ina tino minsta o le whono au pa inga sufa le fionga whailangi wholanga le o Pepesan Rivi ia o tu lai le fionga unasa mesi minsta pa inga sulima le fionga maiava yu lai toma ia lo via le fionga le tai le tua ngai ma minsta o le whono au whainga palota pa inga suluono
fionga yanga Filipa Sela e te wati. A vea la fionga sa whaapito minsta. Pa inga talwai, ia o lawi. Fionga tu utakta yeti tau le alo. Vea mtai te fono o komisi. Ia o telo nei komisi su e lau a fionga whanguftalai. Ia mai ala to ilo ilonga, tu inatu kapineta. Ia ona te lea leo le teimi sa whaapea ona tu ina mai eli po te komisi nei e tono palimene. E ui o komisi eli po te sao kapineta. E ie se vai o nei tu malo. Ana au mai li po te komisi e su e nei tono palimene. Ona sufia i fo ile se fina ngalo palimene. Ona eli po te kapineta. Ona au mai leo te unga tu la fono whainga palota. Ia e leo manino palimene po a tonu vai ngana whaavai ai a te unga nei o tu la fono whainga palota. O le tele komisi e su e nei ele i tuina mai ala to li po te palimene. A tu la fono tau whaafi me te unga tuina mai. Te lea na lo lofi me le tau sanga muli o lumana i el whainga palota o au. O le tele whaina o le fisilingia. Ai se au whaatu ai e ina tuina mai te unga nei. A o lumana i el whainga palota o au. O esa ili e masufi e fina ngalo palimene. A wai taua o le whatu leo le. Tō whinga o suyo i tu malo. Tu la fono o whainga palota. A o le toa sa tu la iei. O le tuaina tuina mai. Malama i e palimene whautuanga le. Kumisu e sue. E mise foi whainga whaavai ua. Whata oto e te unga tu la fono o whainga palota. Talo tuaili nei tu malo leo fiong. A whai o leo tofi tato komisio e sui. Ia, pe mata ele mo se avanoa e tuina mai ai, ia, me se foi le vawe tuina mai o le mai tau. Sa toa nisi o te unga pa inga taluai. Whata apel pa inga taluai, ele iofi mai te unga i o tu la fono whainga palota. A fia i mali tu malo vai manga wha. Lea la te talo toai lau fionga ni mitsta, lau fionga te tai o malo. Ia, maua se avanoa e lau li liwa e komisio wa filfilia. Ia, pe mwhai ona wawe maua mai li poti o komisi. Ia, tō ai malato whautuanga e whai elfina ngalo mauta. Ia, ua ole, au tū leo le, whainga whiwhiringa o tātou a vea mtai tai o tātou parimene, mo le tātou malo, tu la whono i o whainga paloto. Au tū an nafi, poe ngā ata i maa whale o mauta nei. Ia, mantua le loto, nai tua a foi, tai o whailangi le wholangu. Ia whaftai o lewa, wawe pu el tātou ata. Le mai lor fina ngalo le atua, le tau masina nisi mal fina ngalo le atua. Al mea sili whaftai o lewa pu el tātou ata. Ia pēna, fitalai palau li po an po. Ia mantua e foi le loto le, ta maa nei a inga. Ia e uia sa vea ma, rua i sui whiwhiria o le, tu malo palau di. Ia lona sao foi le, ta wama mea ina le. Lua i palimene le tātou malo. Ia mantua i le loto le. Ia le tautua foi o. Ta mā. Ia me se foi. Mana ia o ata ia. Na uofi mai le official fono. Ia le whongwhtalai le fionga afmasanga whatu baili. Ia o ngalue le fionga le. Maputasi anu na maro so fara. Ko teitei fono o komite o tula fono. Ia le fionga afmasanga. Le fionga au. Ia pale mai le fionga tole foa le pepe. Te lua mai niu te sui o lo saunot. Fionga te tai o malo, bea mfongfutalai. Eu fionga le fonga. Talai ngā tole fua. Ia, malia whenua le sui o lo saunoa, vai mongo whalo e whau la vea whale ata tolu. Ia. La se me vi whasao te. te. Tunatu e. Ia whamamala. Se lafo se whapopose 5 minuti o le fionga. Suma malu o tele nei mta upo o lo toe. Ia. Ma nei e fol whalongolongo on finangala. On whalalo lava. Ia. Ia, o le a whaupopo le 2 minuti le sui na whale o minuti. Ia. Raftai rau fionga whongfutalai. Ia, whaftai fwil tui o whaleata, mani, taitai il whaluaina. Leo toi umi foi. Leo wa whamai atu le. Launga nei tu malo. Ia, le ala le whaftai, o lea sa. Au manatu le wholango le tātou pai inga nei. Tātou pai inga suvaru.
ia pe fiona saunua nisi o sui lea sa faatafea so lo pe o le nuu o le atua ia fio ia mese foi le ato laau lea le tatou palemene meis failoga le pule amo i tatou na i mato amo mai i le tate ia faafetai le atua o le ua taoto i lagatonu le failoga le pule meis o le failoga le pule lau fioga le fogafetalai ia meisi ai le tia fau o le malae le fau tugatagi sa mo le talo lenei tumalo amatalo ia lo tatou paiʻiga suvalu ia le ua tatou toʻai leu tatou toʻai kanana lau fioga te faletauala ia amatalia lo tatou paiʻiga suvalu le ua tatou fono osu fono talatala i le tia fau o le malae o le fau tugatagi sa moa ia faamai ae pulea o le ia nei tumalo ia faafetaitele lau fioga le taʻitaʻi le malo faeaea foʻi na tuina mai lenei nuu ma lenei tumalo ia le faafotupu foʻi le afioga le palemia New Zealand faafetaitele faeea maualuga le faaloalo le tatou malo lenei tumalo ia fai faafogafoga mai le afioga tuisinave mau le toʻatua ia o mamana ai toe pale mai le palota le lumanaʻi ia manatua mai le tatou nuu ia faafetai foʻi a New Zealand le 5 afe lea ia telei tala ia sia maua lo talia ma le agaga faafetai New Zealand o lea ua maua lea seleni ia o leu toe amata i le sipoloketi o le tatou nuu ia lea ua fau tatou vaafou fau tatou fautasi fou ua le lava ia le pologa i aiga le tai ia tatou mafutaga i Australia faafetaitele le toutouaga lelei tatou foi spuni le taugofie lou fioga le taitaifono tau manuvao mese lau talaiga limu pa ia le tatou mafutaga ia alofa mai lou toe fau lesi tatou fautasi fou ia le taugofie talia ma le agaga faafetai le ao mafola fo le tatou mafutaga i Australia faapena foi New Zealand ia o le faaiʻulea se leo lenei tumālō ia na ia o matou faafeagaiga taulagi taitapoʻiga le suga le faafeagaiga fomaʻi latu le faletua iā lotu ia suga toeina e efuefu ma le faletua iā hana tatou pulega me matagaluega apia sifo ia suga le toeina faatonu auvaa pista ma le faletua iā aiga suga le toeina iā moli ma le faletua ia maloto talo faafetai tapuaʻi ia lau fioga patele ma le tatou falelua i palisi ma le alovaya ia tainane e tofioga i patele ma faletua o tatou faletolu sa le ufi togafuafua ma taufusi ia faafetali tai mo le tapuaʻiga le manuela atuutusui fio lau fioga le atustusi le ekalesia metisi ma le nuu nei ia lau suga tuioti ia faamaloto talo tainane le tatou laumua i le alovaya le ekalesia asofitu ia faamaloto talo faafetai tapuiga mau ia loo manui ai le fonousu o le tatou itumālō ia o teleʻinofo i lalo ia paia o seo itumālō na talo mai lau fioga le minista tupe ia pe mata ia isi faamiliaga o le tatou pesene o le nupi ifā ia taʻotaʻoto atafatafa fuga o lau fioga ia pia o le talosaga mai foʻi nisi o lenei itumālō manuia lau fioga le fogafetalai maua tofā utu mai le langi tofā lau fioga ia mesi faafoeina o le fonousu o le palemene a Samoa manuia lenā itua le malu manuia foʻi lenei itua le malu manuia le tapuaʻiga Samoa malōlōina le itumālō vai maugafā tai ma le avanoa lo faafetai saunoa vai maugafā i lou sao le tusa o le tatou talafatau o le tupe ia ua faafofoga foʻi lou tumālō tele tutaulaga vaega foʻi ua i ai le saunoaga ia faamālō tapena salo le sui lona tolu lea ua saunoa agaʻi i faaga tamaletai ia outou malilie ia e lē mafaiga ua avatua uma iā outou mea totia o le taloga toe oso foʻi le la e lē tausaga mālō faafetai ia loo maua foʻi le avanoa i seisi sui e saunoa tusa o le tatou tala o le tupe fioga le fogafetalai ia o leo maua atu leo tulaʻi mai le fioga le minista lagolago
ia o matanga luenga pisnisi ala manuia maleipa ia le suyo vai singano numeritasi saunoia. Kai lava. Kere aso ele lau aso. Kere foi kai ao ele lau kai ao. Uri akure nganga o le whawhakai lau whionga le whonga whakalai kusai mre avangoa. Avangoa ele au maua e. Whai e foi se sao le ngei kumalo. Ia wahar kala whakau le kupe wai. Lumo le. Le whonga malu le pāne menge. Nā wa whionga le whonga whakalai e. Moni foi le nganga whawhakai si o kumalo. I lau pule ko whaa ma leu kaua. Whae e lunga ia kia whai e ngofo le kako ngofoa. Kai mi mua ngei kongo le pale menge Samoa. Pai e inga ni, pai e inga sifuru ma le vana. Ma lo whawhakai, kai lava. Nā wa whionga le whonga whakalai e. Whalolonga ku fo e. Ke rengai whai pule e. Manga umiangi ele. Ia e maua le sosoangi. A kou manga o ele, ia la waku koukanga kanga lue inga. Kere ele ole kumalo oa. Ai ao inga sele, inga kouko ia mai lea e. Ai se mako kumalo o mlea nganga whaloalo. Taua whionga le whonga whikalai. Ia. Kari kongo aninge iaso e. Ele koe kere foi se kaimio. Ule nge sui. Ele kere foi se kala. Ai o la ule koe kai makau. Ka iama. Whala maise se upo le nge kumalo. Kari kongo foi whawhakai le lofo le kua leo. Kari kua le pongi sa maonga whainka. Sa kua foi whanganilo le kapau le ala kaua e make na inga sakanga lo alangi. Pe kua mangia le wha moi ngia so wae. E a au pui le kua e lava le veua le li ole. O le pō. A le ngai kai au e. Ia. Maka e fia wa aile. Sau whainga wa. Ma lo le ngai kai au. A vea ngai avango kau e lau whionga e whunga whikarai e. Whawhilo ia lo ia kuai. Ma loa i lau a whionga le koa. Ma lo foi le loke le whawhainga le. Whonga usua Samoa. Mori foi le nganga whawhakai lau whionga le. Pare mia whiriwhiria. Lau whionga le kamao le akungu. Ia, lau sunga le. Lau lia le mari e koa plakai wa e Fosi Smith. Kari kongoa wa ke le whalupenga wa i lungo. Ke le foi o pulo. Kari kongo foi o lau a whionga o le pae ma auli e. E wha mafo fola ma sosoangi foi i koa kunga. Ia wa lava le whawhainga o le pane menge. Ma lo whawhakai lau a whionga. E whawhilo foi lau a whionga le sui pale mia. Mi ska le ka pengeka. Lau a whionga le sui whonga whakalai. Ia whapea foi ia mi ska lango. Whawhilo foi ma le anga whaaloalo. I lau a whionga le kai o le kuangai. O e o le koe u kai o le ngai pale mingi. Koe u kai. Lau a whionga le sui kai. Ia whapea foi le fio lau a whionga le sa whapiko. Le mamalu o sui mamalu o le pale mingi. I ngai kua le malu. Maloa le. O sa i malo foi ka waka. Whawhilo foi le mamalu o Samoa mo whainga. Mori mawinga ngai aso. Le aso whange o le. Whonga usua Samoa. Ia, malo lava le o sa i mai. Malo le kapua. E whawhilo foi le mawalunga ma le mapuipu e o. Sui mamalu le. Makanga luenga se ese. Ia, me se foi whalapu konga kuma o kia. Kako malo. Malo le ngā lulue, kari kongwa o kou o lima mawae, e sa ili manguia wale malo, ia e meisere, nea kungu umau kangaka. Ia, malo le pale, malo le folau, malo le soifua manguia. Awa whionga le whunga whikalai, ia e awango ua whesi o ku malo,
o lo ka ku mai ya lo kumalo vai singa ngong melkasi mai makia i ku au se pa ia farkanga loa ya o ke fa ka lo fa mo o lo fa ku ila ku ka pu inga o ke fa ka lo fa ku foi ile mamalu le pa ia le fio ainga ku funga ma misoi mamalu mai sala fai ma o le pule o ke fa ka lo fa foi ile pa ia le fio ka pa au sul ngafa fio le alori fio kapu ma le aki mankai pola pupui e sa funge ma kama kau longiu e de fanga lunga foi le kau kua makavela ia o singa o sio kumalo kama makinga ma kua e o lo kakalo pe ia so uma wase manguia o Samoa mo kangaka ia e me se foi le kapo inga sio ngi sui fakava lawa fionga le fonga fakalai ia o mai le ngai manga o ngau sio kumalo ia kalko foi wa ki ga kalinga le fionga le miskao o langa o ama punga ma si o manga ila ulaunga le kala kupe mo sa ulaunga ai o le kalinga lu se mako kumalo o le mako kumalo se mako ngu o vai sala o la wa ye kalinga lu ai ele vai nga o le mako ngu e ngonge me nga kalo ko me nga fa lo alo wo mo fu ngo kala ngo i lau di kamai kai pulesi de la mukanga duenga ya fa o mai a fa mai a uma lor kalinga lu o palaudi ia nga so o le ma ia kalsi ai a le nga fa ka ki ku o kafa o le makungu o kede le aia o le ngongi ko kiki a o le mako falsa ia karo ko le nga fa lo ia se kanga ia ngai le ku fa mole la o fionga le miska o mai le ni miska so fu maloloinga ya le ofisiri man madu le pulenga la wo fionga le funga fekalai inga o kula I mai le fainga malo ngi filfilia o ke topa se o mai le masinga le e fa ia singa fa ngolo ngi kangaka o ngol kele o fa se a wa o mai si o kumalo la o nganga le fo ma I lo le mako kumalo fa ma I dei sakawa la wa fionga sa usu e mo o maua o le kele o ngai ainga mangai kangaka ao kul fa le mai ele se fo ma ai fo le fo mai ele me fainga sa wa ai mai ai fa ko mai kingi fo mai no ngor kil fo o le mea mongi ale o isi foi o whanga ua maadiri o le leanga o le o nganga o kere kua ia ka mai kai si soifua ka mai kai fo mai ai pe wha kuku lau kau kalanga o le fo mai le mako kumalo o le kala fo i le mako kumalo o le koe manga o le fo mai le o kere fo ngai kanga kamakua wa fangor soifua o le whakamala ke leo kaimi au koe le isi fōma le vai aso len ke ngei ngā longo mai e ia ua o ke aru le whale mai o lo o ki ngā inga si o kua o ke la kul whale mai o le whamanga wale o kisengi o fesidi whamole mole po i isi fōma e le e fo isi fōma o ngā ofisiri le ka mai kai fō mai koko whao se wha mole a o whe o i er kako fō mai e whai mai le kala ka mai kai o le alu i e pia e whaila ngā onga ngā alu ale kai mea kuko kasi o le wanga umar kuko kasi a le ale se fō mai ngā alu akungi fō ili sia di i ka ua koe kia ngā alu le whale mai e mai ai lako ele i fō i se fō mai lawa fionga le mingska ma madu le makanga luenga lawa fionga le pale mia o le manga onga le mako kumalo le koe manga o le foma ile
ai nga valvalusia o le fauma faupua Ia, malia whenua le sui o lo saunoa, vai si ngano mua leu tu lai mai le fionga le minsta so i fua malolo ina masalo le vaenga le wo i el saunoa. Saunoa i lo fionga le minsta. Ia, sa ngu tālawa se la ngōna e. Se uvale lo wa alo ala na mfua. Pecha iane ua tangi tala le a fionga le sui maru. Ma tatu te la ngōna umalawa. A fai ua tu ua le malo, usufono nisio. O toa le tu malo ona, o le vale tu lima, o le whaatua tuanga, ale malo, malimtanga luenga i le fōmai. La ngona i alfa no, mātou te le alo i ato le la au. Pau o lea, ia talo atu. O lea le a whai vave lava si fōfuanga i le fōmai lea. A wā e leo so na whaiva, le tu le i ese o le mana onga tu pito le ola ma le oti. A e te tauna ia wha vave, o na whaia se fōfuanga, paua o lea, la ngona le whaanono, nei le i o mea te au se li poti. A whai ua tele ni to atunga, sa te tau lava na tu mai se li poti, mai le afioanga, po o le tu malo, i tu tonu o le tātou mtanga luenga o lo iai le Director General, whaatasi, ma se tasi lava o lana mtawha i tausi lea o tātou whalimai whai tu malo. Il nei tu la, o ula ngona le o tia. Awai le ai lava se tasi e mo a me whano se soifua o umatua i tutonu se whanima i le ai. Ai talo atu, te whaamai atu fo ina i a inga e a whapea ua o le tūlanga whapea ono le whatamala o le mtanga luenga. Ai o a vea lea totunga ma wala lea toe matai tuhina i e fōma malatu tiuti, whaiva tausi i lea mtanga luenga e po lea whalimai tu malo e o foi tato fal mai tele to tua o la o falinga le ava mal minga A lo sa no lo fionga le minsta, ia lo fa fonga mai vai singa no tasi, wo o tia le minsta tu sa la forsa. Ia le o ta pena ia tu langa o me fa le ia. Ia fa wa sa no nga lo fionga summa. moria tu le nganga o le whaatai Ia se o sa te isi mal summa malo lo tu lai mai tai o malo tu atu lava no lo fionga le lipani. O fetalai e ta ua tele le fina ngalo le sui wa whalia. Ma ele alo fo ile malo le atau le lao. Ile iwa masina le nei. O le tasi le nei matanga luenga ua matua ave uma ia ile mata itu al tatou malo. O no lea, o le tele o whawhitauli. Ile nā masela ina. O le matua i tele o whawhitauli le soifua malolo ina. Le tau tonga fiti nei. Taimiri nei, ova mar 10 miliona, tupe le malo, le ave tangata i whafo. O le whesirila, o a mea kako fo, ma i efa. Whesirila nā. O le mea ea, ua nā ngase o le atu, nufati tia le vale le ave. Lai whafonga mai le asosi, a le au fo ma i Samoa. Sa au o atu tātou wheloa i matala noa, o lale manu lauti. A amo le mole le asosia fōma, i se isila sila i whawhitauli o le official se fōma lolo. Isila to toa o a oai. O ai atua i ele atunu o fōmai. O le la tau le matawhai o le tonga fiti o tangata mama. O lale mea le malo e mawhai pe a whai e le ngā lulu e whatasi le matanga luenga, ma fo mai o le lato matawhai o i lea o le vaai o mea ia mo le atunu. Ia o le te talo le nā, o umana tātou wheloa, a whaafonga mai le perestene, o whale mai, ma fo mai o Mosama, o umana tātou wheloa. O ma whanau tō whaafonga i la ua ngani atu. A whai sa iain whee se inga sa iai futia wa sola maso waru. Ta uma le malo, lea nau tau sauno mai. O a valu so tau sanga i leise whanua e o iai fōma. La lau tari na whai. Whai nei a, a wavel whanua fai ele ofisa tu tonu a fo mai umai Samoa, fau le lato fale, le veta pena le fale, o teine tau si soifua. O no le alfa moe la lea e atu ngalu, i ele sui o vaisingano. Ma ele alo fo i whani wale ale, pol tato vai nga fau fai. Fai loa langa taunu fai loa. Ele na o vaisingano fo ele tu pol me le fo kupu sa foku. A me no fo mai longa fale le kua kalonga marker fongi tuitinga o mai.
Ai sa no fa pe ina fai le mele le tunu. Al mea lau feonga le fonga feterai. Ele se mea tupu nei. O le mea walewa na tupu mai no fo ingo mo vai. Ele fa pela al to tusi le limba. Ai fai le fai unga ma le fo i le taimi nei. Au feonga soi fo maloloina. A fai lo wale ma fai e tato fo ma in fai ngaluenga. Ta tala leva no wala au tato tonga se la umin fo mai me fafo. A fai la lewa ma mai le tunu wa wale ma fai e tato no tau abel me lea. Mai le tu au no ina le malo lango le ngase le tunu. Ala lewa mori tu mai le tu inga me la lea. E le fia fa longo i le malo ma le fia fa longo i le tunu me le tupu. Shoki vai la au fa le tonu masinu. Le lo loa mea. Fia ai talafo e le itongia. Ai lava pelo sa e lau fionga le minsta langa i le faingo fia ni tanga luenga. Le faingo fia o le tau fetu na ia o fa tasi fa nifo. E le o fa tasi. Ai fai al me manga o isi la foi nga o isi. Fai con kala ke isi. Ai lava pelo on sa i o le tau tonga fiti il tato fa mai mai. A o mea te tau na fa longo mai le atunu. Teu fa peo puni po tau mua alo sesi. O le soso ni atul na ina ia. So longa le leini tanga luenga o le seifo maloloina. Malo faftai, ti mai malo fo sa no lo fiong te ta malo ya. Tu lai mai vai singano e. Sa mo fa wa sa no. Faftai lava. Tai ai lau fiong e palmia. Tari tonu fo io o lo fa lo mai si o tu malo. Ia lo tu balo ia na o to fa lo mai. Dewa tati e malo mal ministaole so fu malo loina. Sei tilo ia ma fai la tu fai uma la o fionga le fonga fitalai ia e se asuma me tu puai o la solo mono le tai au atai ma le fia tangi na no o tara sanga tu la o fionga sei momolia fa mai senga ia me se foi ia fa ma fananga i fa na o sio to ina me se foi la inga fa va ia o le talo ia o tau loto tele. Lo fa fo ile tua tafi mala le fai ngā malanga le taba. Ia maua solo no fo na maule malo le tua. Na wa fionga le fonga fitala ia tonu le tala whengai ai talo atu male nganga maulalo. Na nei se kone a tato te tutula ia. Se i male nganga whaaloalo. Ia. E fa lo loile tu ole malo si o wa pe atala fengai ale ai ia era fai wa le ko ela wodi ia e kal si o gi va ve mari si si ola ia malie mai le sui o vai singano malie mai le sui o vai singano e le isi si nga vale tu sai vala au pa ia le tu e lo tu a o tatu tau fai langona uma ai taluai o tatu tu la fono tu mau oanga ia fa pale mene ia fa nga ina ia ila to wafu tau tua ma vaenga sa tau tua le malo ai le isi nga vale le fonga fitalai pa olea ia o atu fa ma fa fananga ila o fionga le suis fon mo mal tu sai tu o le malo ia ele tamao le ainga tulo ia o le langia fo i o le afio anga ai malie mai lo finangalo sa lo le o fusi fa tasi le fa o malo suis fon o le palmene e vatu fa ma fa fananga ila o fionga ia ai ia pa ia tu le nganga o le tu e la fionga sui mamalu ia e tu sai fo i o le vala au pa ia le tua ia e tu la mai fa au la sa no ngama le nganga fa lo pa tai la fionga le fonga fitalai ia e di koi ke le fu skala ai mo le fa fonga le manual parme fai mai sia koi inga wa le van kau kuele ngu u male kumalo o le koi inga ida ia lua se aonga o le alo wa kamai le alo poko le ale kele o whailonga mo wanga maa e le mawhai ngala ai numa le malo te ai le wha maungi ma e alofa i le aku ai fai mai ia se kasio koa mangu kai o Julia Sisa. It is easy to find
men who will volunteer to die tend to find those who are willing to endure pain with patience. Manguia lau fionga le fonga whakalai, manguia le palemenge Samoa, manguia le kapo inga si o kumalo, ia mese le kapo inga malua Samoa lo whafonga mai, soifua. Malo whaftai, sao fo i lau fionga le minstalang lango, ia o pisinisi ala manuia maleipa, ia e tu sai fo lau sao le tatu talar tupe, ia ai to e watu pea wha mawhana franga no foa tu sai fo o le wala aupa ia le tua, ia wha maise le ainga, ia ai maise o le afioanga ona o le wala aupa ia le tamaminang. O lo mau pea le avano mo seisi sui, ia wala tala whatau o le tupe, o lo tatu tala no ina nei. Morisi le fia maota e toa whasu i o komiti o tupe maua ma tupe tutongi lea wa mai on sa unua e tu sa o le tatou tala whatau o le tupe. A o lo tua tupe lea wano le taimi nei sisi sui e fia sa unua. Fionga de whangwhitarai. Ia, o lewa maua atu lewa tūlai mai a sui o le tūmalo whala time sam tau a tasi lea sui sfono o le komite o tupe maua ma tupe tutongi tūlai mai a lewa fionga sui malu e saunoa. Kei nau fionga de whangwhitarai mo le awanoa. Ia le asa tau wawai atu nisi o le mautai le sau noa. Ia e pita ie. E fule nganga e lango atu i tātou ngā ruenga. Ia ina ia wawe ona wha uma ngā ruenga tātou pārmene. Ai le itu uala i le taile sā nei tū malo. Ia e mua na o wha pai le paia. O le malae po le maota i tia whau nei. Ia e maise foi o le tā whatolu whi whaatau ngai o le malo. Ai eile taritonunga. Ia o nei manu fo i taimi. Bo umona pasio pa io tia faua mai seo ta fatolu fe fatau ngai o malo. Mai se foi o fa fonga ta po i mai o tatu tunu. Ia te tele o to na sau no nei ta ao. Manatu leo le a fata lolo. A wolongo I foi longo a vi ingo le tua. E pe ona sa bela o fionga le fonfutalai. Ia mo tātou o si taulanga i tai au sola. O le foi sa sau no ia. Nisi o sui mamadu o le pārmene. Ia tau ina ia tongi pātau le ave. Ia longo maalia le whaafonga o tātou tapa au le langi. Ne taulanga o sitia. Ai whapito au ngafa se Fatalo fai si o itu malo pele o whala taima sa mtau. Fatalo fai tu ilau. Susunga i le tamato ina. E wha pia foile wharitua. E no wha whia ngai fia. O tātou nui i whare la tai mo tau wharitua. E o whalofa tu foile. Susunga i tai o lau whai ngā ruenga. Si o mātou nui i sa mtau. Lau sunga po lau a fionga. Le malu. Livingstone ma le wharitua. Ia e meise o le nofo whawhia ngai fia. O le tātou nuu. Mo tau wharitua. O lo tau no manu. Ia wasa manu ia o lo tātou nuu ma le tu malo. Ia whapea foile atu nuu atoa. Awa fionga le whangwhitalai. A mata se tala le nei tu malo. Na ona toe wha manatu. Nisi o mana onga ua
ma e ona forsia e luma o le malo ia e ona o le e le manatu ma le talitonunga ia o le galuega lea le faipule o le faamanatu pea o le mea lea lau afioga i le taitai o le malo ia ma le paia maualuga foi o le kapeneta nai mana o ngā ia e toe whamanatu atu. O le awala lau papa i mata no nofo po whare vai fo. Tari tonu ai sira fia le leia lau a fionga i le ni pā ni mia. O le awala wa lewa na ngau. E wa wha solo ina le saunga le mu mo le whewha fio ai. E le ngata o le nei nu uma le nei tu malo. Ia e whapea fui lea tunu a toa. Wa mo le sira fia o le awala lea e. E wheso ta ia tua i le isi pito le. Le lai tua le tātou motu. E whapea fui le wharitari malo. Longo a ma le tautaua. Ia olo i le si o mātou nu. Me lea te talo atu pea. Ai rei o ina tūlai mai eise whalawelawe mau eise soifua. Ia e mātou te tui pēr ma tau longo. No o mai leo se talai i le ala tele o le nei tū mālo. Ai ase māna ia pe a wha wau atu le. A wala le ngata i le malai walele. Le ngata e wha wau atu i le wafu i mulwhanua. Ia e whapea fweo na o atu i tua i sio mātou i tū mālo. O lea ua, vevesi le lalolangi le nei, taimia mesi fweo si o tātou atunu. I le sisi tia pea o le tau o le swau. Ai o le miti o le nei tū mālo. Ia mane fweo ai a mata i a mātou i tua. E masani au na o wawa ai le tele o tūrisi mai wafu. E tia whata milo atu i tua i wira viri vai. Ai tasi rea waenga e manatu e batu ese tua lalo e malo. O le sao foi lea o nu i tua. Le tu i tia o le whaonga ina o le suau. Mai mau pe ana fai le leide a wala lea watu. I fe malanga inga. E le ngata e vidi ale wila vidi vai ar tamatiti e lea onka. Ai whapea foi i tangata mātutua. Wale ofire a wala i tāwadu. Le ngata la o le sefe o le suau. Ai maua i foi wha maro stino. O le tātou te tala noa nei. O le ale whainga o le a whai nei mau wha mai a mesa wha mai le pis. Wa sawa tele le nei vai tau. Ao se tua lalo nai tu atu i le malo. Ia se sila inai vaenga ia, e leo wala ngā tau, ono tātou wawa ai vaenga ia. Tātou te ngā lulu e whātasi ina i fo ia le whawhitau le ono iai. Papea foi au wala ngā lue, o maua i sao noanga le malo,
E le to I lalo o fono whawai ia au wala ngā lue. O le mata whai ioi le malo e whia ngai malatou. Ai, e ei fo le manatu. O le tele o au wala ngā lue ia sa whataina le malo. Wale o to e ta ua ni o ni au wala ngā lue. Au wala e alu I meolo no nofo ai ia le tō tele o le tū malo. O nisi foi au wala I tono se o tū malo. O lo alu I me ei pāmu vai ale malo ai maise o leina ertise. E mo mia tele le wha le leo ia au wala ngā lue. E whesoa soani le wha tino ina o le au nanga e tu ina atu I le mamanu le atunu. Mele se toi silsilani. Wa umona whātāia wala le lusi fultau sanga taluai. Ai pea ona maaria inisio saunuangan mauta. Whawhita auri le tupu o le leanga o le tausia ino a seta le malo. Se toi silsilani iai e mo mia le toi whātāina o nei au wala. Ino fuanga o lo alala ele mamalu o si o mātou I tū malo. Ele tūlanga o le tise, ia, ele toi o se tala tele, o le matanga ruenga nei sa au na ele o langa atoa. E pele ia te au whala popitonga. Pe whona watu se whautuanga ele amatanga. Ia le awa tātou o ele tūlanga sa watu ele whautuanga. Ai, o le CSO le watu le malo ele whala popitonga e. Whaatino ai le toso ina o leina I tua I. Inu umala la whanga I tua. I le o taitai o na lava le 5 miliona. Ma o le a foi e eisi FSS ingot whala popitonga ma le matanga ruenga o tupi. I le whaonga ina o lea 5 miliona o le CSO. O le tari tonunga o le whala popitonga e peo na au mai. O le 5 miliona lea e le ngata e whaatino e toso ina o leina I tua I nuu maala alwhanga. Ai totoni e foi e pili o le tise I nuu I tua. E leo a fia ai le muoli au wala o lo I le ta whaatai o apia. O le talalata mai. E le I uma ona whao ngā le 5 miliona na watu. 3 miliona na whao ngā e toso I laina. Ai 2 miliona o lo ta sanga mai ai. E to tongi ele le tise o lo whao ngā ina muoli o le wala. Ai o lo whaatupula ia pe mana o ngā le atunu. Mele I lau whautuanga. E le ngafa tauli maina. E le matanga ruenga nei 5 miliona lea. O na whaatino le au nanga e te tau na o iai. Le au nanga le whaala popitonga. Ba i fuanga malo e. Tuatu I tuai. Pule ngari mo fai pule po fono whawai wha no le awal tele. Ia o se tūlanga le tele. E o mea taminei le maua se mātou. Whiro inga ma le fono whawai. Ia a ere manatu e. Sau se taimi o na maua leo se whiro inga. O le tūlanga I le swawai. Ia peo na sila fia. O le nuu nei o lo ola ele swawai tu maoti. E tangi a I 5 le whaatino ino ngā ruenga le vai tu maoti. E whawhetai ai nisi o paanga. Sa mawhai ona tu ina mailu lato tau au. Ia e peo o le whalesikaleti o lo iai nei, le PAT, ia whapea whairi UNTP. Lo lato of soani o mawhai ona mātou ngā rurue whaatasi ai. Ia mo le whaare leo le suawai tau mawhale nei no umale nei tu malo.
o vai lupe na tu le no forsa no anga le sui mamad se tasi fo yo sui el committee taluai o lea ua tātou taunu umai le tātou taimi mānawa ua manatu o le a wha mai ai fo i ma tātou ngā luenga o le nei aso le a toi wha wau sau no anga le sui le aso fono o so mai o wha mālole us fono le pai o le palmene vi ia le tua ua whai uina ma le manuia ngā luenga o le tātou maota le nei fo i vai aso a toa mālole on sai whaftai mo finangalo whaalia tapua inga sui o mtanga luenga whapea niso le mamadu le atunu o lo tātou whatasi pia whamalo whaftai sa moa i lau tapua inga ua manuia le alo seu o le palemene le nei aso ma le nei vai aso a toa ona o lau tatalu malo whaftai ia whamanuia le atua si o tātou watunu alo whangia le atua toenga o le nei aso ai mai se o lo utou afio atu le whai unga o le nei vai aso tau puleola i le alofa ma le anga le lei o le atua tātou te toi wheiloa i ai le nā vai aso ai maualunga i pēr lona vi inga. Tau whionga le whongwhitelai. Ia, o le mai tau atu le tu le mai le whionga te tai le malo. Ia, tu le mai le whionga le. Ia maso matu langona i whaftai wa sa mui lau whionga ia le. Pai wina fole nei aso ai me se fo i le tawawa me ino le tātou ngā luenga wha solo. Ai wo tu la i lava ele i ta ape atu le tātou pāle mene. Ia, e whamanatu atu le whaalauloa aloa ia le tātou malo. O tātou ta iala mo le rumana i manuia o Samoa lo whanga solo. Wa uma i nei le taulanga, wa uma le tua ana ma le whalitua masanga, o ma mai fo isa vai. Ia e toa le tua le ta pena mo le asoa tai au. O te wala ua tuai ma le whaaloalo le pa ia le tātou pāle mene. Ia le a whaia le tātou whaalauloa mo le tua atoa ano a maa. Me se fo i whale alili ma si umu. I le fioanga o le fionga le sau whapito e loto whanga. Tā le iwa le tai au, a taun tātou e tāl se furu tātou whalau loa. Ia, ma tātou awai whātasi umo le tūtau o le whale tātou whono. Le mai moanga le vaianga muri o Samoa mo le tātou ta iala o le mana imanuia si o tātou atano. Peo la ala lolo tula iatu e wala ua tu fo i le. Ia ma le mamalu o Samoa umo e tafa e fia o le. Me le anoa waa, le waa o fonti, ia me se fo i ala tuale pata, ma pa, lo to whanga, ma whale alili, ma si umo. Nei o tātou o wai whātasi le whālau loa le tātou malo. Ia manuia tele lau whionga le whongwhitelai, mori atu i whāwhtai tele. Le ofisa le whono, ma le tausinga, ma le tāpenanga, whāwhtai tele lau tau maau, ma le mimisia. Ia, ai mese le tātou mota, tātou tau pule ia le vai aso fau, a tonu e otu le aso lua. Ua pasi alo ia le tātou tala le tupe. Ia, manu tele ina malo longa uma, whāwhtai atu fo i whaurulungo, ta ngā luenga le malo, lau tau ngā luenga tau tua ma le langolongo maile. Tau mwhainga le tātou talo le tupe, mai se fol whaafonga tāpua i mai Samoa o tātou mafuta le nei aso. Samoa lo tāpua i mai mota malawa. Tai nā nesi o tātou o tunu i tāwhai fio le lalolangi. Manu iel whai ungo le vai aso. Aro sa unua lau whionga le taitai on malo, ia e tu sai fo se whaenga o e whinangalo i e whai loi tono le pānmeni. A tātou te lei toropo o te tāru sangatu suis whono mō ngā ngai fō maunga tasi se e saunia se te tālo e whai o aile tātou whono. Mare nganga whalora. Ai long vatasi kolu se zau te maare alo male nganga pa ia. O mai ale whanutanga lau pāle mene ne nei vai asa. Sa mātou whātama mua i lau a whio. E le ngata i le amatanga le nei whono ai ale tai au o sala. Ina ia whio mai o e whono malau pāle mene. Wa mato i o e matari tonu le atua. Sa e loto i le mene. O e lavana whetalai. O le mea o poto ai le tō rua po le tō tolu i lo suafa. E te mau ma mafuta ina i lato. Lau pule le tua ua tōtō te tele. O mātou tali sa pai a whātua o ele. Pangāle le tua. Nā na mātou tāu o lau pa ia ma lau ma maru.
Ai o mātou mawhawhau I fo ia mātou tū ma mātou anga. Ia mātou upu lafo. O mātou lava o ai ruba o lau sila panga. Wha mole ta mālo whai. Wha mangalo Samoa. Wha mangalo lau pāle mene. Sau ina I le toto ma le vai le tafe ifo tafe ane. I le tū masoe o le walu pelo Iesu Keriso. Ina ia awa mangalo I mātou. I luma o lau sila whaka. O le ate ape matu ua le menei. Le atua tuli loi nei mātou I lau lava file po. E lunga ia Samoa o mau whapumianga I leo noa. Ai mai se le pale mene o Samoa. Nei tai ao marua. Swafo o Yesu o le li o le toi tūma leo. Sai fua pēr lava pēr. Nei e o I le whawa vau lava. I le swafo le tama. O le alo ma le ranga pa ia. Ia, mori atu whaftai. Sus fono tu sa fo tatu tau sanga mori e whai wari tatu fontanga ni nei aso. Whamanuia le tua I walawina. O te whasisi latu wa toropo nei tau rumanga al fono au whai tu la fono. Se iau lia le tae au le asonga fua. Luas funga le lua iuni lua o luono I le tu la iwa tolu sfulu I le tae au.